Հակակոռուպցիոն կոմիտէն փաստական տուեալներ է ստացել, որ Հայաստան դաշինքի ներկայացուցիչը Ազգային ժողովի ընտրութիւններին իրենց քաղաքական ուժի օգտին քվեարկելու պայմանով ընտրակաշառք է տուել։ Օրենսդրական արգելքի պայմաններում դաշինքի պատգամաւորը եւ Բարգաւաճ Հայաստան կուսակցութեան թեկնածուն նաեւ միջնորդաւորուած եղանակով խախտել են բարեգործութեան արգելքը։ Ինձ ասես, որտեղ տարի չի։ Մենք ասում տալը, որ ուզում ասեմ, հեսա մի քիչ էս խառը վիճակներն անցնեն, այդ աշխատավարձ ձևակերպել, ղեկավարել, ինչային ինչ-որ ոլորտ չէ, ես պետական աշխատողներ եմ։ Ազգատ հարցեր կա, կարճ։ Մեր բանի ոնց է, սանավորի, դասավորեցի։ Եկուս մի սոնա հիվանդանոցի հարցերից, սնես մարդի հիվանդանոցի հարցերն ինձ եք։ Բանի ջրերի մնոյի ես զրկյացել եմ, յա։ 1 միլիոն փողեր, 500-ը մենք տվինք, 500-ը ինքը տվեց, կարճ։ Յոկի, ասա, հարցեր կա, հարցեր։ Երևորը գազան ա, երևորը գազան ա։ Մերքան էլ գե, որ մեր կեղ վիզ տնես, վեսան լավ կեղ է։ Ոնց ասֆալտ ես անում, հա։ Դա բրոս մանկապարտեզ է սարքում։ 8 տարեկանից դաշնակի մեծ աղբյուրը։ 8 տարեկանից ես դաշնակցության հետ եմ եղել։ Ու չէ, եթե չեմ փոխվել, էդի հետո, էդի հետո, ընկեր։ Դոդը հեսա հայտարարել է, թեկնածուն բանն է, Էդի հիմի չի հայտնի, ընկեր, հիմի իրան պետք չի, որ հայտնի։ Էդի ընտրություններից հետո պտենով, են եղած ձեներն է չփախն իրա ձեռը։ Դոդը։ Հակաշիժն է, իրեք ուժն է, կոճայրա դոդ, հաշիվ միանալու են իրար, բայց հիմի իրանց մեջ, հիմի իրանց մեջ էլ ա կռիվ կետը, ինչ հիմար, լիդերի կռիվն է, որ ուժը շատ ձեն տարա։ Էս տարի ունեմ, ընկեր, էս տարի երեխուն 20,000 տալու չեմ տա։ Երեխեքի դասը տուպերի փողը ես եմ տվել։ Մի ոնց է մերը, ինչ է մերը, էդի ես գիտեմ։ Ծնողները, ծնողներինը ծնողներն են։ Գետել Սիմոյան Աշոտը ֆինանսավորեց Բերի Սարգին, մեր առաջվա մարզպետն էր, իմ կուսակցական ընկերն է։ Հիմի դեպուտատ ա, ախպեր, հիմի դեպուտատ ա։ Չէ, Դաշնակցությունը Հայաստան դաշինքով։ Ըստ Հակակոռուպցիոն կոմիտեի տարածած ձայնագրության, իրենց քաղաքական ուժի օգտին քվեարկելու դեպքում տղամարդը կնոջը խոստանում է լուծել նրա աշխատանքի հարցը։ Ադո ջան, ընտի էդի ասի։ Դու ուզում ես իմ համար լավ է, իմ համար լավ է, տանի համար լավ է։ Մանկապարտեզ միլիոն տոկոս տեղավորել։ Եթե տեղավորես, ես Ախպեր, ուտի կողմերը ախպերական մարդ են գալիս, մումենտ իշնենք, այնենք, այդ ներքևի հրապարակ տևական կան է տան, էլի։ Նայեն, գազերի թեման, որ, գազերի թեման, որ օգնին մեզի, ախպերը, մի ամոթ է, էլի, էս 10-30 օր ավելսին։ Մենք է մի հատ բանով լավություն ունենք, որ ձեն ենք տալու ոչ բան։ Մի 10 հոգի մարդ ձեր են խաչքարի մոտ հավքվենք, այդ Բարգավաճի ժողովուրդ կան է տան, էլի, ենքան որ ձևական հավքվենք։ Ախպեր, պրոստո կայն է, կինադու իր գվա ժամ եմ ասել։ Facebook-ով գցել եմ, ամեն երեխուն 15 փող տվի, պլյուս բան արի, դասատուներին է վարտեր, մի-մի հատ։ Չէ, ընկեր, ընկերոջս Սիմոյան Աշոտը բան արեց, հովանավորեց են մեր դաշնակ առաջվա մարզպետը։ Բայց ընենց եմ ներկայացնել, որ իմ կողմից եմ արել, էլի։ Դեպքի առթիվ նախաձեռնված քրեական վարույթով ձերբակալվել են մի շարք անձինք, կատարվել են խուզարկություններ եւ վարութային այլ գործողություններ։ Մայա Խաչատրյան, Լուրեր։